Mũsyaĩĩsya nĩ kwasya nĩ waamũka nesa, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nyie nĩtawa Stephen Mwema. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ nĩtũkwambĩĩa na vilingi wa maũvoo. Ĩtina o mĩtũkĩ nĩngwĩtha ngĩũnengeleelya maũvoo ala manengetwe ũito nthĩnĩ wa mathangũ maitũ. Na tũyambĩĩsya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ndongoi sya ũlei nĩsyaendeea kũthingĩlĩĩla ũkwatana kũĩkĩĩthya kana nĩsyamwĩnũkya Mũsumbĩ Doctor William Ruto nyuvaninĩ wa mwakanĩ tũendete. Maiweta Akenya ta matesa kwĩtĩkĩla ĩngĩ ũtongoi wake. Ndeto ila maneena nthĩnĩ wa ndambũka kaũntinĩ ya Kisii na Nyamira. Aineena ndambũkanĩ, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwenda ũkunĩkĩli wĩkwe ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya ũla ũnaĩ mũtongoi wa kyama kya ODM na wa Prime Minister Raila Odinga, ĩtina wa James Orengo, seneta wa Siaya, kũweta kana Raila eekie kũawa. Susan nũkũtũelesya. Mwambia wewe Ruto, wewe. Wewe Ruto. Atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka, wa DCP Rigathi Gachagua, mũnyanyae wa DAP Kenya Eugene Wamalwa na mũnini wa ndongoi kyamanĩ kya Jubilee Fred Matiang'i, ũmũnthĩ nĩmambĩĩsya ndambũka ya mĩthenya ĩtatũ kaũntinĩ ya Kisii na Nyamira. Muloti ni one term. Ndambũkanĩ yoo atongoi aa nĩmesĩle isionĩ sya Bomet Town, Muloti na Longisa ila syĩ kaũntinĩ ya Bomet, na vala kwa vamwe matũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto, maimweta ta ũvathĩte ene nthĩ ma kuma kũla umĩte na kũthingĩlĩĩla kana ndasyoke ĩngĩ kĩvĩlanĩ. Sasa hii maneno ya uongo ndio ilifanya mimi nikakosana na Ruto. Unadanganya mpaka watu ya nyumbani. Wale watu ya jamii yako unawadanganya. Mambo ya dam, mliambiwa hapa mtajengewa. Iko? Barabara iko? Sasa nyinyi Singapore mtafika namna gani na hakuna barabara? Ni uongo, si uongo? Mshikamano ili Ruto awe one term. Hawezi kuiba kura, na hakikishieni Ruto hatakuwa president second term. Na hatuna ubaya na yeye. Hatuna ubaya na Ruto kibinafsi. Ubaya ni sera ambazo zimeumiza Wakenya. Juzi Ruto akasema, "Huyu Kalonzo ni bure, hana akili, nitaenda kumwekea lami nyumbani kwake." Yeye kabla aende Seburu akaweke lami, si aweke ya Kipsigis? Aineenea kĩsionĩ kya Ekerenyo kaũntinĩ ya Nyamira, Kalonzo kwa ĩvinda ĩngĩ nĩwenda ũkunĩkĩli wĩkwe kwa mĩtũkĩ kũthiana kĩkw'ũ kya mũtũtia Raila Odinga, na ũla kwĩanana na gavana wa Siaya James Orengo eekie kũawa. Yale James Orengo ameongea Siaya juzi, sorry, Kakamega, akasema Raila huenda aliuawa. Tunasema tunataka open inquest, tujue ukweli kama Raila alilala vizuri ama kama Raila alifanyiwa madhambi. Wangapi wanataka hiyo public inquest hiyo? Atongoi aa ĩngĩ nĩmaweta Ruto ta wĩmetwe nĩ ũthũkũmi sektanĩ kĩvathũkany'o ta ũiiti. Wamalwa aitũla mũtĩ ũthũkũmi wa SHA na kũathana moosa silikalĩ makavetanga walany'o ũsu wa SHA. Bibi akienda kuzaa kwa hospitali ya serikali anazaa bure. Mnakumbuka? Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Linda Mama. Ilileta usawa. Na sasa jamaa wetu wametoa Linda Mama, wameleta kitu inaitwa sha, she, shi, sho, shu. Inafanya kazi kweli jamani? Iende isiende? Mumeona wazi nimeagizwa na hawa wazee na wakina mama wa Kisii nifanye kazi na nyinyi. Mimi nitakaa tu hapo hapo, tufanye kazi pamoja, tuendelee mbele. Tukiamua vile tutaamua, tutaenda safari hii mbele, kwa sababu we have no choice, because the country wants us to work together so that we can save this country. Kwa hivyo sisi tukishikana na Fred, na hapa tumepata hakikisha kwa Fred kwamba hakuna mmoja wetu atarudi nyuma. Yule atarudi nyuma atakuwa ndiye adui nambari moja wa Wakenya. Tumekubaliana Kenya ni kubwa kuliko sisi zote. Sisi hatuwezi kujipenda. Tutaketi chini kati yetu, tutatoa one person ya kung'ang'ana na William Ruto, si ndio? Na yule tutatoa, sisi wote tuunge nini? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Moses Mĩtaa, ũla nĩ mũũngamĩi wa wadi inya sya Kangundo, kana sub-county administrator, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyendee kũvikĩa isio syonthe kĩmaendeeo syĩvo ila ivathũlĩtwe myaka mingĩ. Mĩtaa aineenea kĩsionĩ kya Kangundo ya ĩũlũ, o ta ũu nĩwenda ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo yĩla mĩlatĩ ta malelũ ĩkũthĩnĩkĩwa, ayĩelesya kana no nginya ene nthĩ meyumĩlye maovisinĩ ma silikalĩ ya kaunti isionĩ sya ndũanĩ kũelesya mavata moo vate kũvindĩĩsya. Boniface. Moses Mĩtaa aweta kana mavata amwe no nginya ene nthĩ methĩwe na ũmĩĩsyo ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩendee na ũthĩnĩkĩa maũndũ ta malelũ. Ĩweta kana malelũ maingĩ nĩmanangĩkaa ĩvinda ya mbua, na silikalĩ no nginya ĩthiũũke na kũkunĩkĩla kw'onthe kũla kwĩna mathĩna, kũĩkĩĩthya kana ndambũka inavĩngĩĩsĩka kwĩthĩwa mwene nthĩ ena ũthasyo wa ũthũkũmwa. Kwĩ mavata meũkaa, no kethĩwa ĩvinda ĩkuvĩ yĩvĩta ĩmasyoka ĩngĩ. Tyo tũye kwakya, na tyo tũkwĩw'a nzaa. Nĩasya mavata amwe ta ma lelũ, o na ngatema lelũ ngasyanakavya ata? O mbua yaua ĩsyokaa ĩngĩ keka ata? Ĩkananga. Lakini nũndũ ĩtinga ĩnĩsĩ no mbikĩtye vaa, na ĩnaete yĩngĩ, ĩnyamũ yĩngĩ mũnaendaa kwĩloela ũndũ yĩthũkũmaa. Yĩiseũvya nzĩa yĩ vaa yĩu. Nĩmũmĩsĩ? Ĩnyamũ yĩu, nayo kũyĩete ti kĩndũ kĩ laisi nũndũ ti monekangi. Na waw'o eka no mwambĩĩe kwona asu mekũka makeka na kendũ kau ũu. Yĩmaanisya mwaki wa Wavinya Ndeti nĩwĩkie ata? Wĩ kw'o na nũendee. Aendee na ongela kana kaunti ya Masakũ nĩendee na ũkunĩkĩla isio mbingĩ ila syĩthĩĩtwe itakwatĩte maendeeo. Aiweta kana ve na mĩvango mingĩ yongeletwe na ĩtanonekaa katĩkatĩ wa ene nthĩ, na maũndũ ala mevo kwa oyu nĩmaĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwaunĩka na vai ndovya inatũmĩka naĩ kana kwa nzĩa ila itaĩlĩte syetetwe kũtethya mwene nthĩ. Vaa silikalĩ ũsu now'o noonie syana tũyũka kũũ kwa ma assistant chief, mũkewa tũnengei syana ilĩ iikatrainiwe Masakũ. Nyie kyu ndinoonaa. Mbona ĩ, kũnaĩ o silikalĩ ingĩ sya kaunti ĩ, mbesa ithi inaendaa va? Mbesa ti kwĩwa inaĩsawa, ikai ikathooa itheka, ikai ikaka myako, lakini ngavana Wavinya Ndeti mbesa isu akwetye kwĩka ata? Kũmũetee. Lakini ila isio imwe ikothete kũla ũthũkũmi, kana andũ mailyĩ ata? Nĩsyo ila isio wĩthĩaa syĩmbinĩĩe kĩ kyaũ? Kĩ maendeeo. Nĩ kumana na kĩĩ valũa kũlya ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ kũtũmĩa maovisa ala me isionĩ syoo ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũnengane mavata moo, ethĩwa matetwe kũmathũkũma na ĩngĩ kwĩyumĩlasya ĩla meenda umĩlya maũnyungunyĩsyo kana o mathĩna angĩ kwĩthĩa kana nĩmew'ĩka na kũtethw'a ũndũ vaĩlĩte. Vata waumĩla, mwatũkũnĩa simũ. O na ũngĩ tũyonaa vata wa ũtwaa Masakũ, nũndũ ngavana nũtũnengete ũtonyi wa kwĩka ata? Wa kwĩanĩĩsya. Nĩngĩ mama vaĩ o vala wĩ yu kũthũkũma. Tyo mwĩsĩ ve kĩwanza vaa ya kĩna Inene Forest? Tyo mũkĩsĩ? Mweew'a twatangaasa ũkai, kĩwanza kyu nĩ kyenyu, na vaĩlĩte ĩtha ve camp ya kwĩka mazoezi. Nĩ sawa? Kwanza kyu kĩkatw'ĩka naĩ kĩũthũkũma, wĩsa ĩthĩa nao nzĩa ingĩ tũkũlany'a, kĩw'ũ tũkũlany'a, nĩtwaĩka ata? Nĩtwakwata ũsũngĩo. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũsonga na mbee, ũtalo mũnene wa amũika vaa Kenya ũemete kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nũndũ wa kũkosa mũĩkĩĩo na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC. Amũika aa maineenea ĩvindanĩ yĩla matwaĩsye kĩkalo kya kwosa mawoni na ũneenany'a na maovisa ma nzama ya IEBC. Nĩmenda nzama ĩsu yĩthĩwe na umĩlu na kwĩyũngamĩa ĩvindanĩ ya ũsakũani, vala namo maovisa ma IEBC maelesya kana nĩmekũendeea kũthũkũma na umĩlu kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmeyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni eũ ma kula. Dan. Nthĩnĩ wa walany'o wa kwosa mawoni na kũneena na maovisa ma IEBC, ũla watwaĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos University, nĩmaelesya kana thĩna mũnene woo nĩ kwĩtha mate na mũĩkĩĩo na nzama ĩno ya ũsakũa na mĩvaka IEBC, na ĩngĩ kwĩtha mateũkonw'a mavindanĩ ala kwaumĩla mavuso. So, nyi mna argue sisi hatufanyi registration, si ndio? But I have a challenge for you, IEBC. Nyi wenyewe mko hapo. I think mnaitwa Independent Electoral and Boundaries Commission. But you guys don't portray that. Yeah, let me be open. Why? Kawaida tu elections zikiwa run, kuna ile masaa ya kuzima nare, votes zina change. You've seen that. What I mean ni, I don't know why, it's not a coincidence, si ndio? Yeah. But normally, it happens. Kila time tu elections zikiendelea, lazima ng'are iende. Kuna vitu tatu ningeomba mtufanyie. Kama kuna nafasi ya wanarika mnaweka hapo, mnatuwekea na wale watu wako na pesa, mnawaita madynasty, wako na pesa kuliko sisi, na mnasema election ni free and fair, lakini mnapata hao watu wakienda ground wanatoa pesa, wanapea akina mama unga, maleso. Mwanarika kama mimi, natoka kukata makaa, sina kitu ya kupeana. Sasa mimi sitakuwa na hiyo nguvu. So ingewezekana nafasi ya chini kama ni ya MCA, tuweke wanarika peke yake, wale watu wako above 35 years waanze hapo kwa MP, kwa sababu tunawapea nafasi. Ũndũ wĩ o vo, makomishona ma IEBC, Evo Ann Nderitu na Doctor Otulala Mukwana, nĩmaelesya kana ve na vata mũnene wa amũika kwĩthĩwa na ũmanyi. Maelesya kana IEBC ĩthĩĩtwe ndĩtũlwa mũtĩ kumana na makosa mateũkonĩa nzama ĩno. He said it is the politicians. Na ndilo tatizo tulilonalo, dadangu commissioner. 70% of the blame that IEBC carries today, which is leading to the voter apathy, is historical. We are paying for the sins of our fathers. Yeah. And we ask ourselves, in 6 months, tumeiba kura ya nani? We are 6 months old. Tumeiba kura ya nani? Hata boma la mtu mimi sijavunja. But the blame is so huge. And when you know that 57% of the voting population are young people. 57%. Sasa mkituambia nyinyi, oh, sijui election, sijui what, you're already 57% of the voting age. You see, you don't engage in civic engagement without a clear point. What Nĩ wa kĩkalo kĩ amũika nthĩ yonthe nĩmaendeea na ũkũlũ kwĩyumĩlya kwa kĩlungu kĩnene kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Wasya woo ũvikie kwĩw'ĩka nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩwa mwakanĩ wa 2027. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩonzesonĩ kya Machakos University, kauntinĩ ya Masakũ. Mũtongoi ũmwe kuma isionĩ sya Mwingĩ kwa ĩsyĩtwa Engineer Amos Mwema nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũseseĩ wa nthĩnĩ kwa kĩla ũkũweta tayo yĩthĩĩtwe yĩothothea nduuthĩ sya kũvalany'a mbũmbano sya atongoi ala meũvinga silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Aineena na vilingi wa maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, Amos nĩwaweta vai mwene nthĩ wĩna ũthasyo wa kwĩthĩwa na nzeve ya kwĩtĩkya methoi, tear gas, na mavuti ateo silikalĩ kwĩsĩla volisi. Aiweta kana volisi nĩmo methĩĩtwe maitũmĩka nĩ silikalĩ kũvalany'a mbũmbano sya ũlei. Hosea Kĩmanzi. Aineena na vilingi wa maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, Engineer Amos eweta vai mwene nthĩ vaa Kenya wĩna ũthasyo wa kwĩthĩwa na ĩvuti kana nzeve ya kwĩtĩkya methoi ila syĩthĩĩtwe iitũmĩka kũvalany'a mbũmbano sya atongoi ala meũvinga silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto. Kĩtuminĩ kĩu, aiweta nĩvatonyeka ũkethĩa silikalĩ yĩũtũmĩa nzĩa sya mbũlĩli kũkita atongoi ma ũlei. Nĩtũkwona mĩkutano ya kĩsiasa ĩla ĩvangĩtwe nĩ opposition yĩũthokoa, na kweekwa ũkunĩkĩli, tũikwĩsa kwona wumĩlu wa vala ithokoo isu. Mwene nthĩ nde na mwanya wa kũown tear gas. Mwene nthĩ nde na mwanya wa kwĩkala na ĩvuti. Na nĩtũkwona tear gas kwĩswa katĩkatĩ wa mĩkutano. Yu ũkwĩsa kwĩthĩa nĩtũkua kĩndũ kĩu kĩtotwĩka nesa mũno. Kwoou nenda ũtũla silikalĩ mũtĩ mũnene, na nĩ kenda twasye kana nĩmeke kwenda ũvalany'a mĩkutano ya kĩsiasa ya opposition. Ainengana ngelekany'o na mbũmbano sya atongoi kĩvathũkany'o sya oyu mĩtũkĩ, Engineer Amos nĩwaweta kana nĩ nthĩnĩ wa mbũmbano sya ũlei kwĩthĩĩtwe na nduuthĩ kũu mbũmbano sya silikalĩ yonekaa kwĩthĩwa na mũuo, kĩndũ kĩla kĩkwonany'a mũvĩa wa ũseseĩ kũekea ngalĩko ĩmwe. Nũndũ twasisya mĩkutano ĩla ya ĩthĩĩtwe kwĩkwa nĩ ũpande wa, kwoou ethĩwa ve mũndũ ũtonya ũkwatwa nĩ mũndũ ũla ũnanenganie tear gas ĩsu ĩthĩkĩtw'e vu katĩkatĩ wa andũ. Nũndũ mũthenya, the same, same day, o mũthenya ũsu, Sifuna anaĩ na mũkutano. Oburu Odinga anaĩ na mũkutano ũngĩ kũya Siaya, na twĩnoona kaũ. Ĩla Sifuna waĩ Kitengela, Oburu aĩ Mombasa. Mombasa tũyaona kaũ. Ũndũ kaũ, opposition no metae kaũ. No metae kaũ. Ũndũ matasovya kaũ wa kũthi ũvũa andũ asu me katĩ ka silikalĩ. Ũneeni wa Engineer Amos Mwema ũkaa ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nzĩnĩ Kipchumba Murkomen kwathana kana ũkunĩkĩli nũkwĩkwa ĩũlũ wa nduuthĩ sya mbũmbano sya ũlei. Amos aimũtũla mũtĩ Murkomen kwa kĩla ũkũweta ta wekeete ngalĩko ĩmwe. Bwana Murkomen, nũndũ nĩwe ũtongoesye mũlengo ũũ wa security, ndũkese kũ expect kana ve vandũ vangĩ tũtonya kwelekelya yangi itũ. Kwoou ethĩa nĩtũkwona nduuthĩ katĩ ka mĩkutano ya kĩsiasa, maangi maitũ monthe twĩkya vala wĩ, na nĩwe tũũtũla mũtĩ ũla mũnene. Sisi tumesema kwamba mtu yeyote mwenye atajihusisha na mambo hayo atachukuliwa hatua ya kisheria. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Silikalĩ nene nĩkwĩthĩwa ĩendeesye ĩseso ya kũnenga amũika ilovia sya nyota ĩvindanĩ yĩte vaasa ĩtina wa kwamba kũnengane kĩlungu kya mbee kya ilovia ii kwa amũika nthĩnĩ wa kaũntĩ syonthe vaa Kenya. Kĩĩ kyaumbũlwa nĩ mũandĩki mũvĩanĩ wa viasala nini Susan Mangeni avikĩte mbee wa nzama ya ũtandĩthya mbungenĩ nene vala waweta kana amũika ala meũkwata ilovia ii no ala matandĩthĩtye ilovia ila mananengiwe ĩsesonĩ ya mbee. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Aisũngĩa makũlyo kuma kwa ambunge na ala nĩ amemba nzamanĩ ya ũtandĩthya mbungenĩ ya katĩ, mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa viasala nini Mwandu Susan Mangeni nĩwaweta kana kwambĩĩa kyumwa kyũkĩte, silikalĩ nĩkwĩthĩwa yambĩĩsye ĩseso ya kũmanenga amũika maũvundĩsyo ĩũlũ wa ũndũ maĩlĩte kwambĩĩa viasala na ilovia ila silikalĩ ĩkwĩthĩwa ĩimanenga sya kĩnandũ kya Nyota. When people were applying, they were told it would be 50,000. There are other things that have taken place. Now, when are you giving the second tranche? Because it's long overdue since you dispersed that side. We are now beginning from this week the mentorship period, and I think alongside that we'll also be doing, we'll be monitoring and evaluate as these young people now get to launch their business ideas. We'll start measuring some of the success stories and documenting. So we are working on that. And as we also submitted earlier, this will be the time also where we invite other key stakeholders to come and support these young people, especially hand-holding them and advising them accordingly, because they're at the stage where they need advice on how to utilize the resources that they have access so far. Mangeni nĩwaweta kana amũika ala methĩwa maikwata ilovia ithi kwa ĩla ya kelĩ makethĩwa mayamba kwĩkĩwa kĩthiminĩ ũndũ matũmĩĩte ilovia ila mananengiwe sya mbee nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa walany'o ũsu wa Nyota. For you to get the second installment, then it will be merited in terms of what you've done with the first installment. So we, after the disbursement, which we completed 2 weeks ago, we now going to mentorship for 2 months. After that, they will come back to classroom training, physical training for about 3 days on market linkages and on how to better the ideas. Thereafter, they'll receive the second installment and final, and then they go again to another 2 months mentorship period. And we hope with that kind of support, the 6 months, will be able to help them refine their business ideas. Kavindanĩ o kau, PS Mangeni nĩwakathĩa kĩnandũ kya Hustler Fund aiweta kana ta kyũkĩlĩtye atandĩthya aingĩ mũno, vala waweta kana atandĩthya amwe vaa nthĩ ya Kenya nĩmethĩĩtwe mayia savings syoo kĩnandũnĩ kĩĩ. And also seeing the growth in savings. Growth, savings is an indicator of the success of this fund. And especially now that we have about almost 250,000 Kenyans who have decided to save voluntarily without even being asked. We've not even done publicity around it. But they found a home in Hustler Fund to put their money, which has since grown to almost 800 million. It is a story. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Mũvĩa wa mĩtuo na kũkitana na ũlũsani, EACC, nũkwatĩte ũkũlyo mũnene nthĩnĩ wa kwosa na kũtũnga itheka sya mwene nthĩ sya kĩmanza kya silingi milioni 281 kauntinĩ ya Mombasa yĩ mũamba na mũvĩa wa Kenya Railways. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Mombasa, director wa maũndũ ma mĩao mũvĩanĩ ũũ wa EACC, David Too, nĩwaweta imwe sya itheka isu nĩ sya Kenya Railways ila syoosiwe na kũthoow'a ũtee na mĩao kwa andũ mbene myakanĩ ya 90. Angelina nũkũtũelesya. Kwĩanana na nzama ya kũkitana na ũlũsani ya EACC nĩ kana isio ii ilĩ sya itheka syaĩ na ĩkoani kuma mwaka wa 2015 na 2020, vala ivikĩie kũtũngĩwa ĩtina wa ĩkoani yĩĩ kũamũlĩwa kotinĩ mũnene. Is part of Kenya Railway land which was hived off and sold to third parties sometimes in 1999. In the year 2015, Kenya Railways filed a suit, and we also filed a suit as a commission in the year 2020. Both suits were heard in the High Court at Mombasa, and the High Court delivered judgment in favor of Kenya Railways and EACC. So this was a recovery through the joint effort of the owners who are Kenya Railways and EACC, and the land is valued at around 175 million Kenya shillings. Itheka ii ilĩ na ila nĩ sya Kenya Railways nĩ sya kĩmanza kya silingi milioni 175. The judgment has been delivered in the High Court at Mombasa, and we shall proceed to execute the judgment once the stay that is pending has lapsed. So it is something that we are proud of to have recovered, and we will continue to recover more parcels of land which belong to public institutions. And as you are aware, EACC has been in the forefront in filing suits for recovery of parcels of land which have been illegally alienated and sold to private individuals. Ila ingĩ ivikĩie kũtũngĩwa nĩ imwe sya isio sya itheka ngalĩko sya Chuda, na ila nĩ sya kĩmanza kya silingi milioni 91, syonthe ila iminanĩte na kũtũngĩwa mĩtũkĩ ĩtina wa mwamũlo wa koti yũka itheka sya kĩmanza kya milioni 281. We like to say that Kenya Railways has been very proactive in defending and making sure that the railway property vested by the public remains the property of the public through Kenya Railways. We've been following up this case since 2015. We were enjoined in this case in 2020 by the Ethics and Anti-Corruption. So yes, it has been almost 15 years of pursuing this case, and we feel vindicated, we feel pleased by the court ruling, and we are now ready to move on with the actual possession in paperwork for this property. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mwene nthĩ ũmwe ũla wĩthĩawa na mamutha me mwanya kuma kĩsionĩ kya Kĩkingo wadinĩ yake kwa ĩsyĩtwa Petronila Ngina nĩũendee kwĩkala kana kwĩkaĩla silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kũita kĩtau kĩla kĩnamũkwatie kũũnĩ kwake ĩtina wake kũvĩvw'a nĩ kĩatũ kyake kya kyũma kĩla wĩthĩĩtwe ayĩkĩa. Aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kĩtau kĩĩ ta kĩkalĩte kwa ĩvinda yĩasa kĩteũvoa, ũndũ ũla ũendee kũmũtũnga na ĩtina kĩũkwati na kwĩkũmbĩlwa nĩ maũmũ ma thayũ ĩtina wake kwĩthĩwa aneemanthĩa ilovia kũtwaĩĩsya maũndũ make ĩvindanĩ ĩvĩtũku. Titus. Neena na andĩki ma maũvoo Ngina eweta ona ĩtina wake kwĩthĩwa ena mamutha me mwanya ta ũneekasĩte kwĩthĩwa aisuma mũendo mũasa kuma kĩsionĩ kya Kĩkingo kũvika sokonĩ wa Mũtũlanĩ kũtethya wĩa wake wa kĩla mũthenya. Ekĩte vitii nongi kũkwata kyaũya na visi wa kamwĩlĩtu kake na kala nĩ mũmanyĩw'a wa sukulu wa sekondalĩ wa Kasũngũnĩ. Ũndũ ũla ũkwoneka yu ũendee kwĩthĩwa na vinya ĩtina wake kũvivũa na kwĩkĩwa kĩtau nĩ kĩatũ kya kyũma kĩla wĩthĩawa nakyo kũũnĩ kwake. Nĩ PWD, nĩthĩĩtwe ndĩthũkũmĩa vaa Mũtũlanĩ kũtuma ngũa, na o in the process ĩyo ya kũendeea na wĩa ũla nthũkũmaa, nĩnookie nakwatwa nĩ kĩtau kũũ. Kĩtau kĩu nĩkyookie kyambĩĩa vaa Ngũlimũ kwa aũme, vala kyekalile ta ĩvya, kyambĩĩe tondũ wonaa ĩvya ya mwaki, na syaya Ngũlimũ. Weethĩa syaya Ngũlimũ syamina, weethĩa nĩ kĩnene. Na ĩndĩ no naendie sivitalĩ, ndakĩtalĩ andiita, neewa ndawa, na kyo no tũendee na kũiita, na ti kĩseo. Nĩ ũndũ ũla ũkũweta ta ũendee na kũmũemeea mũno, ayumbũla ta ũendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ maũmo ma kũkwata kyaũya na visi wa kamwĩlĩtu kaa, ayongela kana asyai ala ũtonya kwĩkwatya kũmũkwata mbau ta methĩĩtwe maithĩnw'a nĩ ũwau kwa ĩvinda ĩasa. Form 2, nĩngomanaa na challenges sya ũmũsomethya na maisha ta o kũya, o mĩkĩĩle, ũkethĩa tũvesa ĩ tũnini, na ũtethĩa andũ na mathĩna maingĩ mũno ma ũmũvĩa fees. Yu nũkwĩkaĩla silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kwĩyumĩlya nongi kũmwĩtaana kuma thĩnanĩ ũũ. Akwata o andũ mandethya, nũndũ numaa o mũsyĩ nĩthyũlĩte, ndembeaa na ndata na kĩatũ kya kyũma, na ngakwata o andũ mandethya, ngavoa kĩtau, na mwana wakwa akasoma, nyie no ũendee o na wĩa ũũ wakwa, ũkethĩa no naendeea na kwĩyĩũngamĩa kĩ-maisha. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩsionĩ kya Kĩkingo wodinĩ ya Kee, sub-kaũntinĩ ya Kaiti, kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Na nĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa Vilingi wa Maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka Ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa. Nĩtũũkomana yĩngĩ o vaa tũsisye mathangũ maitũ ma kĩla mũthenya.